63 droe nyoe hana jak deungoe. Muzakir Manaf meunyoe jih peugah droe panglima, berarti uroe nyoe hana jak tamong lam sistem pemerintah. Hana jak pakai bajèe pramuka. Bahkan 376 droe nyoe le 02 typing yue. Kiban hana deungoe. Nyan kon jih hana jak deungoe lé rakyat 5 juta. Hana jak deungoe lé rakyat 5 juta. Kon rakyat bangai. Kecuali rakyat-rakyat nyang hana lé hati. Kecuali rakyat hana pakai hati manusia lé, ka pakai hati binatang. Baru ureueng-ureueng lagèe nyan payah peugah panglima lah. Nyan dum bajèe pramuka ipakai, mantong takheun panglima. Kon takheun Muzakir Manaf keudeh. Ureueng nyang ka pernah menyerah. Kon meunan takheun yue beujeulaih. Peue nyang hana até peue ureueng droeneuh lé. Masalah bang Muzakir Manaf nyang meuawa ngon Prabowo, droe keunan cit neumeuawa ngon Indonesia sama cit. Lôn bèk kapeugah keu lôn, nyoe kupeugah kandidat. Aku peugah goe kandidat, uroe nyoe dua droe hana rôh lôn inan. Kan tokoh-tokoh Aceh cit. Hai, ka kupeugah nyoe keu masalah kandidat tapeugah haba. Masalah kandidat. Uroe nyoe si Muzakir Manaf jak peugah droe panglima. Peugah keu Muzakir Manaf mantong. Ijih na hak ipiléh dan hak memilih. Bèk hana até kapakai. Ha? Hai, lanjut. Kiban hana até, justru karena hana até maka jih hana meudong blah bui, karena bui nyan ijih galak keu diskotik. Galak keu acara-acara meunan. Trok bak tim, kop göt tim jih nyan, si Kosar nyan ka viral piti dum nyan lam diskotik nyan. Singoh buka diskotik saboh di Aceh, mereka menang bus Ceki. Nyan hana urusan lôn. Nyang penting uroe nyoe kandidat nyang dipeugah misi visi hana ipeugah keuneuk peugah diskotik. Bèk leupah-leupah that kapeugah haba droe keuh. Oke, nyang peureulèe keuneuk peugah, peue keubolehan, peue keupandaian Muzakir Manaf, nyan kasampaikan. Meunurot lôn, Muzakir Manaf nyan memang hana jeuet meudibaca, hana jeuet bèk tapeugah tayue jalankan misi-misi. Nyan singoh hai Teungku Country, apabila na rapat-rapat nasional singoh, nyan watèe berdialog deungon komisi-komisi DPR RI, nyan bisa iteubiet ié. Nyang malèe geutanyoe. Oh, ha, maka jeuet baca Muzakir Manaf, bèk tapeugah Muzakir Manaf jeuet baca. Hai, hana baca. Ada bus nyan pih hana bèrèh that cit pengkhianat nyan, kon ka beutôi that cit. Nah, itu untuk PJ nyan terserah droe kapeugah. Rakyat dipikir lagi putra cit. Kekayaan pribadi dan dipeugah undang-undang tu jih gubernur lom nyan dipeugah lagi tanpa sepengetahuan DPRA. Limong boh dosa nyan menurut perspektif ideologi Aceh Merdeka, karena jih panglima hai Teungku Country. Lôn peugah keupeue Aceh Merdeka nyoe yub NKRI, keu Aceh Merdeka nyoe kon cerita Aceh Merdeka. Keupeue cit kapeugah jih panglima? Keupeue cit kapeugah panglima awak kah nyan? Peugah panglima kamoe ketua partai meupeugah, ketua partai. Berarti droe ka kakui berarti Muzakir Manaf kon panglima kan? Kon Muzakir Manaf ka kakui kon panglima kan? Muzakir Manaf nyoe ketua Partai Aceh dan uroe nyoe calon gubernur, tapiléh keu gubernur kali nyoe. Nyan nyang peureulèe peugah. Nyan berarti ka beutôi bèk na keu asèe-asèe peulacak jak sebut-sebut nyan panglima. Bèk na. Urusan laén. Halo, hoi lé, hoi lé. Dan bèk na asèe-asèe jak hujat, bèk na asèe-asèe paléh jak hujat Muzakir Manaf. Country Boy. Hoi lé, sia lé ka, meusti lagèe meunoe tapeugah Teungku Syeki kon. Geukheun sampoe tapeugah keu Muzakir Manaf. Di saat teungoh meunang Muzakir Manaf, han malèe lagèe gobnyan, neutém meurumpok. Hai, padé malèe lôn keu pengkhianat lé droe keuh, pengkhianat perjuangan. Payah kubi pengadilan, peue malèe geuh awaknyan. Hana peue kah kapeugah lôn malèe. Peue urusan malèe ngon jih? Lôn bunoe peugah. Jih harôh malèe keu lôn. Malém panglima. Lôn nyang peugah bunoe. Kai peugah lôn panglima keuh. Kiban bangai meuteugom. Ureueng ka meunyeurah, ureueng ka pakèk bajèe pramuka. Malèe panglima-panglima laén. Panglima, panglima. Meunyoe uroe nyoe karena lôn nyang peugah ketua partai. Jadi, meunoe dan wajéb tapiléh uroe nyoe Muzakir Manaf keu gubernur Aceh. Supaya iji, karena iji leubeh cenderung, leubeh teuoh, leubeh menyatu dengan rakyat. Leubeh teuoh kepada rakyat. Abah, ayi, cuman masalah kombatan nyang ka peugah lé kah bunoe hana, hana mata kau ata. Iban kehidupan Muzakir Manaf. Ho ka ba mata. Ho ka ba mata awak kah. Hana kalon kiban kehidupan Muzakir Manaf, kiban kehidupan tentera Tripoli di lapangan. Tinggai ban Muzakir Manaf masa Nabi kon, Nabi nyang Nabi pinah kekayaan cit. Nyan ban. Jadi, nyoe keu nyang peureulèe kupeugah, berarti nyan jih hana keumampuan, hana keadilan. Nyang beukateupeue droe keuh, berarti ureueng-ureueng nyang hana adé meunan, hana jeuet lé tajok untuk pemimpin. Ha, oke, nyang keu laén lé. Nyoe nyang ban ék. Cek, nyoe lôn cek ki. Bunoe lôn nyang peugah. Jadi lagèe nyoe lé. Ka jeuet lé, jok cek ki lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lôn pendukung 02. Jot, lanjut. Lôn peugah lôn pendukung 02. Pakon lôn pendukung 02? Jinoe gobnyan Baroesa ka lheueh geubateue teken kontrak PT yang dimat oleh Surya Paloh di Aceh Jaya. PT tambang minyeuk, tambang batu bara nyang ka geubateue oleh Mualem. Na gét Mualem peue hana? Oleh nyan, nyoe nyang pribadi Syeki lé ureueng nyoe. Watèe droeneuh, gobnyan droeneuh peugah bunoe Mualem gak meuawa ngon Prabowo. Gak meuawa ngon Megawati. Cuma droeneuh watèe Nyang bèk kapeugah keu lôn, nyoe kupeugah keu calon, dua boh calon, bèk kahue keu lôn. Oh, meunyoe han jeuet tapeugah keu droeneuh, namanya han jeuet tapeugah keu droeneuh, peugah keu lôn, lôn kon calon. Oh, meunyoe kapeugah calon. Peue droeneuh ka beutôi that. Peue droeneuh ka beutôi that. Dua boh calon inoe kapeugah. Dua boh calon kapeugah. Indonesia. Droeneuh bi Indonesia. Nyang ka peureulèe kateupeue, nyan si Muzakir Manaf jak peugah droe panglima prang. Panglima prang hana bajèe peugah jak pakai. Ikei kon panglima. Beugateupeue. Makajih asai kapeugah teuntang pribadi lôn rhot keu gadôh jaringan. Ha, jadi meunyoe hana kapeugah pribadi lôn, kupeutheun keu mandum awak Muzakir Manaf nyang keu sang ureueng bangai-bangai meuteugom mandum saya teue nyoe. Lanjut. Meunoe Syeki, lôn hana kubantah droeneuh peugah nyang limong dosa geuh nyan, lôn hana kubantah. Ha, maksud jih, tapi até lôn, até lôn nyoe nyang susah. Lôn susah aku. Karena harapan lôn teutap bak Mualem. Hana meudaleh kalau kupeugah, asai nyan dukung hana meudaleh, teuma kapeugah alasan. Ilôn tu kubantah. Jai that-that alasan. Meuseu keuneuk boh harapan bak jagoan droeneuh. Peue nyang harapan aneuk boh inan? Meunyoe lagèe Mualem ka lheueh geupeubuet gobnyan, nyawöng ka lheueh geujok. Nyawöng ka lheueh geujok keu bansa. Pajan jok nyawöng ureueng meunyeurah habéh piasal, peue ka maté jih peue? Nyawöng ijok ureueng meunyeurah ka peugah ijok nyawöng peugah. Ureueng nyang ka syahid cuma gara-gara jih nyan. Nyang ka ipeumaté ureueng pun gara-gara jih. Meuribèe teuntara di kop gobnyan. Oh, ka peugah, ka tu'oh saoh ka nyan. Nyan direkayasa nyan. Ka tu'oh saoh ka aneuk miet mantong. Ka jeuet. Ka jeuet, tôp mic lé. Tôp mic lé, kaseb. Nyoe keuneuk jok iburak lé. Lanjut iburak. Ha, iroe keupeue keuneuk peugah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, bunoe droe keu Syeki nyoe, nyoe tuha payah kupeugah, ka. Ha, nyan rhot laju, nyan rhot laju. Rhot laju ya. Okey. Peue peureulèe beurhot, peue peureulèe kapeugah haba inoe. Bèk lé beurhot. Droeneuh neupeugah hana bisa. Ha, nyan hana beurhot. Bèk kapeugah-peugah lôn. Aneuk miet ban rayeuk kapeugah-peugah lôn nikah. Alah, hai panglima bangai. Lanjut. Peue panglima-panglima ngon ureueng bangai jeuet ngon kèe hana peue ka panglima-panglima droe keuh. Ureueng meunyeurah ka panglima-panglima droe keuh ngon kèe. Ha, lanjut. Pak Presiden. Ha. Ya. Ya. Nyoe di lôn hana kupeugah Muzakir Manaf, hana kupeugah Ombus. Peue jih kapeugah? Nyang keuneuk peugah inoe nyang jimat peumimpin lé awak GAM ka. Ha. Ya. Nyang peurtama nilai sejak perdamaian. Ék Zaini Abdullah sam ngon Muzakir Manaf phon. Ya. Ka. Hal nyan jiék gubernur Irwandi Yusuf ngon Muhammad Nazar periode kedua. Ka 10. Ya. Hal nyan jiék lom neukira aju, Irwandi Yusuf ngon Nopal. Ya. Ka. Dari sekian 19 thon ka jiduek lé awak GAM. Ya. Hah? Sapeue-sapeue tan na nyang na undang-undang MoU, MoU nyan sapeue-sapeue nyang na, sapeue-sapeue. Nyang gleh ulèe keuh. Gleh that ulèe teungku nyoe. Lanjut. Ya, ka. Sapeue-sapeue tan selesai. Meusaboh tan. Cipeugah siat nyang dukung-dukung Muzakir Manaf, nyang dukung-dukung Irwandi awai, cipeugah siat peue atra nyang ka na hasé keunoe u Aceh seulama perdamaian nyang na ibi MoU nyan, cibi contoh saboh. Nyan meurangkasoe sijeuet jaweueb. Jaweueb nyan. Agak, pendek, ka lheueh habéh droeneuh teungku, lheueh hana u nan droeneuh, nyan gleh ulèe droeneuh. Pendek, ka lheueh habéh droeneuh teungku, lheueh hana u nan droeneuh. Okey, soe nyang keuneuk bantah nyan? Aci jaweueb. Lôn bantah. Ah, ka. Ka, jeuet lanjut Teungku Kantri. Jadi, le nyang ipeugöt lé Muzakir Manaf, le dana-dana otsus nyang ka keunan bak dayah, Aswaja ka iteken, dan na padub-padub boh item MoU dan nyang ka jalan, walaupun hana terealisasi mandum. Bahkan le hana terealisasi, tapi na nyang terealisasi. Nyan nyang peureulèe peugah, hai apa hai. Alah saboh teuk bèk neupeugah bunoe Muzakir Manaf nyang duek phôn, nyang phôn duek Irwandi. Hai mubalek bacut peugah, mubalek bacut, mubalek nyang teurimong damé pih roh ngon Doktor Jenny. Muzakir Manaf sabe iyup gohlom pernah ateueh. Jadi beutrok keunan ka pahami. Nyan ban, dak seumiké pakai utak, bèk pakai gatéh dak seumiké. Alah uroe nyoe oke lah takheun. Paslon saboh teuk, 02, 01. Peue teuma leubeh that 01 nyan, peue nyang ka ipeugöt? Nyan ban, iduek kepala keuangan, teken laci, teken SPM harus beutatap muka, ilèe ngaji, ngaji buka laci. Jok nanggroe Aceh bak jih lom ngon gok anco sigoe teuk lagèe Nopha baroesa. Peue teuma ka leubeh iduek Nopha. Nyan Nopha nyan na kheueh tokoh nasional, tokoh negara, tokoh Indonesia. Nyan ban. Jadi bèk neuframing haba barang ho. Karena pakon, Muzakir Manaf hana ikirém surat luwa nanggroe untuk jak teurimong damé, bèk jak peugah jih, ya bèk jak peugah jih nyan saboh sandiwara nyoe jih segala macam. Uroe nyoe meunan, bèk sakét até tanyoe karena iri até hana trok hon teuh. Tapeugah ngon kon, adak kèe ureueng deuk cit. Tapi beugleh seumiké. Memang na garéh takdir droe tanyoe kaya ngon gasien. Bèk tapiké, oh, bang ka gob na moto 17 boh muphom bak duek tanyoe. Memang. Ka beutôi, beutôi. Oke. Haba dan tapi pat teuma nyang ka berhasil, pat cit leumah siat. Uroe nyoe meunyoe memang gob hana beutôi droe, tapeubereh droe, taék droe di gubernur, meuhan jauh-jauh hari tausung ureueng laén nyang bereh bak droe teuh. Nyan ban. Meunan jih. Bi watèe keu lôn jak, bi watèe keu lôn jak. Agak minong, nong hana beuhaba teuh nama ada kau bantah, nana. Ngon droe rakyat kupeugah jumpa trang. Saban-saban lôn rakyat cit bèk gara-gara awak kah framing haba, framing suasana nyoe jih ka jok, kayak framing, kayak peugah Muzakir beutôi, bus nyang beutôi, peue teuma nyang ka beutôi, peue teuma nyang ka peugah, ci peugah contoh saboh. Peue teuma nyang ka peugah lé bus nyan nyang ka jroh. Memang kudukung Gerakan Aceh Merdeka, si kupeugah aju trang-trang, dari gubernur, bupati, segala macam kudukung, kupeugah. Inoe hana kudukung pun, kupeugah aju trang-trang. Hana kudukung. Oh, meunyoe dukung Aceh Merdeka, peugah persiapan laju, peugah persiapan laju, muprang lom ngon Merdeka Aceh. Nyan ban. Meunan laju kupeugah inoe. Oke, oke, nyoe na, oke, oke. Oh, nyoe na ureueng barô ék. Jadi bèk sampai rhot tu. Dibagi-bagi. Jadi karena nyoe awak droe keu awak Muzakir Manaf mandum nyang ék keunoe, teuntèe pasti ka bela hana meudalèh. Karena nyang bela ka lôn peugah, golongan-golongan nyang bangai meuteugom-teugom, nyang bela-bela inoe, nyang teuntra-teuntra nyang meurokok meunyeurah, nyang pasti bela mati-mati bela. Karena apa? Ka deungoe ilèe, ka deungoe ilèe, nyang biasa jih lagèe nyan. Kan ka deungoe ilèe lôn peugah haba kan, karena awak droe keu Muzakir Manaf mandum, kubi penjelasan lôn. Jadi nyan dub ka diék lanya teuntra-teuntra, mantong cit ka bela. Kiban awak droe geuh, beutôi-beutôi teuntra hana jeulaih awak droe geuh. Oke, lanjut, Tuan Amir. Lanya teuntra-teuntra, apa na ya lanya teuntra-teuntra jih? Kiban 25 ribèe teuntra, hai Teungku, 3 ribèe peugah, lhèe 25 ribèe, hoi ba, 3 ribèe peugah, budé mandum, gohlom jeulaih damé watèe nyan. Inan keuh bakat ka 19 thôn awak nyan dimeuseunang-seunang. Dimeueuforia awak nyan keudroe. Bèk hana keuteupeu droe geuh. Hai kiban kubu-framing 25 ribèe teuntra. Nyan harus ka 25 ribèe teuntra, peugah 3 ribèe, bèk akoh budé mandum, bèk akoh budé mandum. Marak lheueh hana ikoh budé, man kiban nyang hana ikoh nyan, hoi ba ma teuntra nyang hana ikoh, pakon hana itong jaweueb. Angkong, tapeugah, tamit, tamit. Nyan ka rhot keulom. Meunyoe nyan ka rhot keulom. Hai peue hoi mé budé, hoi mé budé soe teuma kon paslon droe nyang dukung awai si cok budé yak jok kipai dum. Yak kuh lom. Hai, ka deungoe ilèe, si Muzakir Manaf nyan diba droe ateueh nama panglima. Barokon saban jiék jitreun dari glé nyang pakai bajèe kuto ngon ilu kuto, sipatu kuto. Uroe kiban keuhidupan jih. Na ka teupeue droe geuh kiban keuhidupan jih. Até jih hana keadilan. Sama cit tanyoe mandum, maté lahé mandum manyak, mandum main. Kan ka deungoe ilèe, até jih jisosok ureueng hana adé. Garéh takdir jih kan, uroe jih gasien, uroe nyoe kaya, ya biasalah lumrah lagèe nyan. Iya, kaya ka na peungeut teuntra. Kaya ka na pajoh jatah teuntra. Nyan kaya jih kon kaya meudagang jih. Teuntra nyoe kon na panglima wilayah lom soe peutimang. Peue na yak cok, yak cok. Buka kantong-kantong lé. Kantong-kantong peugah haba lé. Kantong-kantong. Bèk teuntra-teuntra bangai meuteugom dum, fanatik buta. Lanjut Teungku Amir. Lanjut Teungku Amir. Nyang ék keunoe beusiap. Oh, antri, eh? Keuneuk mental sigoe teuntra-teuntra nyoe, peue beutôi teuntra? Cukup brat gét, cukup brat bèrèh mental teman-teman. Hai, Syeki, pane fanatik. Kiban hana fanatik, ureueng bangai mukadimah hana lewat mantong ka peugah nyan ureueng carông. Kiban hana fanatik. Kan ka lôn peugah gak nyan kon bagian ba mukadimah, gak nyan. Hai mukadimah lewat singoh akan berbahaya di dalam forum nasional. Makanya dasar berbahaya. Oke, lanjut, lanjut. Malam nyan na cit peugah haba salah-salah. Mukadimah cit na salah mukadimah karena itu mungkin na pintu. Lé Teungku Amir. Aceh Merdeka berkata dalam NKRI. Satu minit ilée droe kai Teungku Kantri. Kan hana pat tamat siapa? Hana, hana, meunyoe ureueng agam hana pat tamat apa, pat umat, pat kreh tamat. Nyang bangai Syeki, Syeki. Meunyoe Mualem ka carông meubeuhe, droeneuh kan jeuet keu Nyoe ka lheueh kupeugah, nyoe kon awak droe harus, karena nyoe ka ék awak Muzakir Manaf mandum. Lôn setiap watée ka peugah haba kubantah. Karena nyang ka peugah nyan, nyan mandum kon nyang seusunggoh jih bak na bak Muzakir Manaf. Bahwa jih hana carông ka peugah carông. Kon nyan nyang jeuet kubantah awak droe keuh, karena mandum awak Muzakir Manaf. Muzakir Manaf nyoe hana carông, hana carông peugah haba, tapi rot meumimpin, meumimpin. Karena limong boh dosa jih hai ka peugah. Nyan meunurot lôn limong boh dosa. Awak droe ka bela Haram Saleh. Lôn ka peugah, nyoe ka lôn peugah. Awak droe ka bela Haram Saleh, ka kupeugah. Tapi di lôn teutap kupeugah jih limong boh dosa hana piléh. Oke, oh, masa droe ka piléh Haram Saleh. Neubi lôn peugah haba 2 minit. Ha, silakan. Neubi lôn peugah haba 2 minit. Rak 5 minit jeuet ka peugah haba. Asai bèk ka seurang pribadi lôn. Memang jeuet. Jeuet lôn udeb bèk seurang pribadi, tetapi droeneuh bèk seurang pribadi Mualem. Hai, Muzakir Manaf nyan calon jeuet kuseurang, kecuali kah hana jeuet kuseurang, hai bangai. Bangai meuteugom kah. Nyan seurang pribadi lôn, kan? Assalamualaikum. Bangai. Kon nyang keuh beukapahami lé. Kon, bahwa ikah bangai cit. Ha, ka cit, ikah kabi argumen nyang lôn peugah lé nyan. Jadi meunoe, bi watèe lé keu lôn siat. Bi watèe lé keu lôn siat. Ateueh dasar peue uroe nyoe, sehingga droeneuh neufitnah-fitnah Mualem sabe-sabe bèk piléh lé bansa teuh. Karena limong boh dosa. Limong boh dosa ngon soe dosa nyan? Dosa ngon teuntra, dosa ngon rakyat. Ngon dosa ngon teuntra, toh dali ureueng nyang dosa ngon teuntra. Kiban hana 25 ribèe teuntra, 3 ribèe peugah hôi ba nyang leubeh nyan. Nyoe kupeudroe peue kupeugah? Peue kupeudroe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka rhot. Kau mek lé buka. Jeuet cit kupeudroe. Pak Pres, Pak Pres. Bèk meunan cara beujih diskusi beulagak bal, jaweueb deungon argumen. Meunoe bang, geuh nyan kan, meunyoe keu kamoe geukheun barang gapeue, meunyoe keu geuh nyan hanjeuet kheun bang. Hanjeuet ka, keu lôn hanjeuet kheun, karena keu kandidat nyang keuneuk peugah. Lanjut, lanjut, lanjut. Jadi meunoe, nyoe peuboh yum ureueng droeneuh mandum, tetapi di saat neuseurang posisi Mualem, sementara Mualem nyan uroe nyoe mantong jeuet keu kamoe kheun atasan kamoe, bèk meunan neuseurang lé droeneuh. Uroe nyoe, meunyoe kamoe seurang Ôn Bui, uroe nyoe peue nyang telah diperbuat oleh Ôn Bui Aceh? Peue nyang dibuat oleh Ôn Bui Aceh uroe nyoe? Pakon keu Ôn Bui hanjeuet peugah sapeue? Pakon di saat uroe nyoe meuribèe ureueng menjelek-jelekkan Mualem, satu kalam pun tidak keluar dari mulut beliau untuk menjelekkan ureueng nyang peujelek gobnyan. Pakon saban-saban tapeubrok gobnyan uroe nyoe? Pakon han beurujih droeneuh neuwoe keunoe u Aceh neupeugöt uroe nyoe memang Mualem nyan ureueng salah, pakon han neuwoe beurujih kon? Pakon uroe nyoe di saat nyoe ka lahé uroe nyoe taneuk cok keu sidroe peumimpin keunoe Mualem di Aceh, pakon droeneuh teuka sabe di saat-saat nyang watèe meuteuntèe mantong? Nyoe nyang peureulèe teupeu, Zaki. Nyang watèe 2 menit. Lôn kan lôn kupeugah, bèk lé. Bèk ôk deuh, 30 detik deuh. Kan lôn kupeugah bak droeneuh. Lanjut, lanjut. Tanyoe ka sepakatan uroe nyan nyang bahwa tajih tabi keuseumpatan peunoh keupada Mualem, tapeuduek sigoe Mualem keupada Gubernur Aceh. Di saat gobnyan ka meujalankan roda peumeurintah Aceh, apabila hana sisuai lagèe keuheundak geutanyoe keuneuk bansa Aceh, tanyoe saban-saban tajak u Banda Aceh tatuntut bak Mualem. Ka lheueh sepakatan uroe nyan. Pakon uroe nyoe lahé pikiran nyang hana kabeh, kabeh, ka jeuet nyan peundapat droe ka hana meulèe, tôp mic lé. Nyoe kiban Teungku Kemal, na neujaweueb droeneuh? Silakan, watèe keudroe. Ilôn hana kudukung meusasoe dan hana kubela meusasoe. Cuman ilôn leubeh keupada bèk karu ureueng droe mantong. Silakan neubela maséng-maséng kandidat deungon argumen teuteuntu. Silakan neugunakan argumen bèk untuk neujeuet neumeupaké sabe keudroe-droe. Ha, nyoe ureueng droe, nyoe ureueng tuha. Masa inoe bak gara-gara keupeuntengan gob inoe tapaké? Silakan, Mak. Ureueng dipeusalah, jawab, jawaban deungon neupeusiap jawaban untuk neupeubeutôi lé droeneuh. Ya, watèe saat ureueng dipeusalah, nyang di blah pihak, siapkan jawaban untuk peubeutôi. Jadi, bèk watèe dipeusalah kandidat, watèe menyerang ka pribadi. Meunan nyang meunan. Jadi, ataupun ureueng neupeuék Syeki, maksud ureueng memang hanjeuet neupeuék, bèk neupeuék, bèk jih. Maksud jih, peue-peue nam dawa. Malam ka jula. Ilôn nyan sagai, silahkan ureueng droeneuh, lôn hana lôn dukung tasoe. Sabab mandua boh kandidat nyan bagi lôn hana nyang leubeh göt. Ha. Silakan, ilôn, lôn duek inoe, tapi ureueng droeneuh bèk meudawa. Nyan meudawa lôn berangkat. Oke. Super elegan, super elegan, super amazing. Nyoe lôn jok ilèe keu Teungku Abi. Karena bunoe pakon interaksi jih antara lôn. Teumi lah Teungku Abi. Teumi, lôn bi penjelasan bacut. Karena mandum ureueng nyoe ureueng dukung Muzakir Manaf. Alasan-alasan jih menurut lôn hana tamong lakai. Maka terus debat inan, biasa jih. Cuman ketika jak seurang keu pribadi lôn, karena lôn kon kandidat, nyoe keuh nyang awak nyoe biasa menggunakan nyan. Ketika han ék dibalah ateueh argumen ketika lôn peugah nyan limong boh dosa, langsung keu pribadi lôn, nyoe keuh nyang jeuet sang-sang karu nyoe. Oke, lanjut Abi WD. Oke, göt, terima kasih mandum rakan-rakan. Tanyoe adalah mandum-mandum nyoe syedara mandum dalam room. Ka nyoe lé. Uroe nyoe geutanyoe harus tapike dan tapertimbangkan masalah bandua boh kandidat nyan adalah visi dan misi yang diutamakan. Amban, kan? Visi dan misi nyoe penting bagi bangsa Aceh untuk menuju kesejahteraan bangsa. Kon tiap pakai keunoe sebenar jih. Dan latar belakang pih sidroe-droe kandidat nyoe harus taingat tanyoe maksud jih sejarah-sejarah kiban cerita jih. Awai mungkin pernah geuduek abang ngon meunan kan. Jadi hana berhasil ataupun kiban sehingga lagèe-lagèe anggota tentera jinoe kiban na nyang seunang, na nyang hana seunang. Contoh meunan lah tapeugah. Nyoe kon lôn jak bela individu uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kan kebanyakan bermasalah di Aceh karena hana sejahtera rakyat sagai. Punca jih. Nyoe kan harus tapike geutanyoe. Kalian uroe nyoe, Teungku Syeki dan rakan-rakan, bèk serang-serang pribadi, hana göt jih nyan. Sebenarnya jih meunan. Nyoe pike adalah visi dan misi bandua boh kandidat nyoe top yang terbaik. Nyan bincang mantong tanyoe. Gambar. Apakah 02 ataupun 01? Meunyoe ketika 02, ya, hana masalah kan? Ketika 01 lebih baik, ya pilih 01. Nyoe tujuan geutanyoe untuk peugöt Aceh ke depan, kiban cara beumakmu. Bèk sampai ramé that-that keunoe Malaya tu jak meurantau ureueng. Nyoe peureulèe harus tafokuskan tanyoe sama-sama. Kon tiap paké keunoe, tiap seurang keu that ramé ureueng nonton. Malèe teuh uroe nyoe. Amban. Ilôn peugah keu Syeki, meunyoe peungalaman demi peungalaman, meunyoe bak lôn lah. Lôn secara pribadi kupeugah. Memang visi dan misi 01 lebih baik daripada visi, misi dan 02. Meunyoe bak lôn. Ilôn hana Beli jaringan, jaringan mungkin kurang göt. Pak Pres, mic hana teuha. Jaringan mungkin kurang göt. Bak lôn deuh basa bisu Pak Presiden peugah haba. Bak, nyang na ileumèe baten baru, baru, baru. Toh nyang na ileumèe baten. Oh, putus, putus ni haba Pak David tu. Jadi untuk lôn meunoe. Slow, slow kan beuteunang, beuteunang lagèe ilang mon. Oke, dan makajih lôn peugah inoe, silakan neusampaikan dengan alasan-alasan pilihan ureueng droe, hana meudaleh. Baik yang dari Muzakir Manaf, silakan dukung Muzakir Manaf, peue alasan, silakan. Kemudian peue nyang dukung Ôn Bus, silakan. Nyang jeuet neudebat di antara dua droe, sisi dua droe nyan, sisi dua kandidat. Bèk neupuwoe keu lôn. Di lôn punya alasan bahwa Aceh Lawyers Club nyoe leubeh cenderung di lôn menganggap Ôn Bus leubeh layak dan nyoe leubeh mampu. Na alasan lôn peugah bunoe. Ha, ketika ureueng droe neubi alasan laén hana meudaleh, lôn tetap berpendapat lagèe nyan. Silakan. Nyoe mulai dari kan, lôn neupeutrang bacut. Tanyoe kan dalam berbicara meunyoe memang statement droe beuseuhat tanyoe musyawarah. Jadi beuseuhat dari phon that bunoe kan dua dalam room. Jadi beuseuhat, tetap sehat. Jadi saat meuseu kamoe kan, meuseu na padub-padub droe kan le peudukung 02 inoe. Jadi saat kamoe peugah alasan-alasan tertentu nyang dari kamoe nyoe, kan sebenar jih penyerangan pribadi dari droeneuh bunoe. Nyoe lakèe meu'ah. Pakon dari droeneuh penyerangan pribadi. Dan keu lé droeneuh nyang piléh 02 beuitak ganti mandum. Nyang ka keunong lôn-lôn sabab lôn akan lôn piléh 02. Inan keuh jeuet panas rum bunoe ban keu itak ganti nyan. Jadi harus neuakui cit droeneuh nyang salah tetap salah. Saat salah taakui, nyan berarti beutôi-beutôi bijaksana ureuëng jih meunan, Pak Syeki. Meunoe lom, leubeh jih meunoe lom. Meuseu nyoe nyang bahasa hana that-that jih, ita lam teuk tinggai jaweueb lé droe nyang piléh 02, tanyoe na anti peluru meuseu putra angén ataupun alam kan meunan. Putra lah nak meudawa inoe ban. Dan meudawa tentang nak meurupah ureuëng chik ni na lagée peungeut lé gob. Padahai tok keupeuntengan gob lagée nan. Meunoe, jaweueb Bang. Droeneuh, aci neujaweueb inoe, meuseu hana patéh, aci neujaweueb hana patéh lôn bak geupeugah gai tak lanteu neupeugah droeneuh, itanyoe libot ngon angén baru 02 seulamat geujamin lé Mualem. Tapi harus Meunoe Bang Akmal. Nyoe lôn nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh cit. Ureuëng droe mungken aduen daripada lôn. Nyoe lôn nyoe uroe nyoe hana mengarah untuk seumiké nyan bahwa tapiléh gubernur nyoe untuk kepentingan gob, hana lôn seumiké nyan, Bang. Lôn mengharapkan siapa saja jeuet gubernur, 02 nyang dukungan lôn, Mualem dukungan lôn, laju beuna perubahan terhadap Mualem. Untuk terhadap pembangunan nyang na di Aceh, untuk mengharap perubahan nyang perkembangan ekonomi dari segala bidang beu ék dilakukan lé Mualem. Dan bahkan tanyoe, lôn pernah sepakat ngon Syeki. Dan kepada rakan-rakan laén pernah sepakat, bri kesempatan peunoh sigoe kepada Mualem, tajok hak keu Mualem untuk jeuet keu gubernur, sehingga Mualem taharap lé geutanyoe berbuat yang terbaik untuk bangsa. Walaupun uroe nyoe nyan han ék geupeubuet sidroe. Meunan, Bang. Oke, oke. Nyoe contoh. Lôn nyoe kon bela, lôn jaweueb argumen nyan kepada ureuëng nyang piléh 01. Nyoe contoh boh. Neupiléh Om Bus ureuëng droeneuh jamin, meunyoe na neupajoh bu droe, berarti meunyoe na neumanoe gleh, dan meunyoe neusok bajée gleh neuboh minyeuk wangi nyan droeneuh béreh, meunyoe lam agam ganteng lam inong ka pasti dari. Soe neupiléh? Nyan meunan-meunan keupeue nak meudawa inoe hana muphom cap pih uroe malam. Kiban, nan lawan lom droeneuh. Lôn hana kulawan lé, cuma meunoe ba istilah jih, pakon lôn sabe lôn hargai. Cuman ilôn hantom lôn ék lam grup Jaki Broken, bahkan nyoe akun nyoe hana lôn follow Jaki. Ya, jadi watée lôn deungoe miyueb meunoe kon di saat gobnyan terlalu luwah that ka bak peugah haba. Meunyoe gobnyan jeuet seurang pribadi terhadap ureuëng laén, sementara di saat uroe nyoe taseurang gobnyan, prup lé rhot u yup. Lôn peuet goe ka rhot u yup, Bang. Nyoe geupeuék lom meunyoe limong, keu limong goe. Engkeu iji meunoe, iji kon, sesaat meuseu Syaki geubela, geukheun keu Mualem, beudôh ureuëng droe neukheun keu Om Bus. Ban. Meunan, meunyoe meunan hana dawa. Hana rem bak geupeugah haba gobnyan, Bang. Berarti nyoe hana dumpeue pih hana kunoe, hana lheueh sikée. Berarti bék neujak lam room nyoe, neumita room, neubuka room droe, neukheun keu gaya ni deh han. Kiban. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Tabahas peulaén lom, ka jeuet onan. Nyan bukti-bukti laju kan. Ka lanjut peulaén lom. Nyoe peue tabahas lom, Syaki? Oh, buat droe Babirun kana, Pak. Jadi meunoe, kalau lôn peugah, nyan dibaca ALC Aceh Lower Club. Ilôn lôn bri keudeh sinoe adalah Komal Nomoisa. Karena menurut presiden lôn kon tim sukses, meuulang-ulang lôn peugah. Tapi di lôn Pak Pres, idroe neupih na salah meunoe. Setiap ureuëng neupeuék, teutap harôh neubri gob peugah haba meu-2 minét. Barô neupeutrön, bék kalon peugah haba bang keunong droeneuh, idroeneuh ureuëng keu gob, idroeneuh pih ka neupeutrön. Nyan salah sidroeneuh. Nyoe 5 minét malah lôn jok. Padahai na lôn hana lôn jok. Jadi jih ureuëng teutap harôh neubri nyan masa gob peugah haba. Lanjut, mandum na lôn jok sigoe sapo. Malah na nyang leubeh, 3 minét, 5 minét. Cuman karena ureuëng nyan bunoe adalah ureuëng nyang memang mandum dukung Muzakir Manaf, hana nyang bantah. Jadi setiap gobnyan peugah haba lôn bantah memang, karena hai tamong lakai tu. Okey. Nyoe sesuai dengan Komal nyoe lôn peugah singoh mendukung Muzakir Manaf. Ka padahai na lôn ti, asai keu seurang pribadi lom, peue peutrép-peutrép maya rekam tu. Hana seurang pribadi, hana masalah. Nyan kok hana kupeutreun, kan tribun hana kupeutreun. Okey, lanjut. Assalamualaikum. Ha, lanjut Teungku Sapuan. Teungku Sapo yu? Lanjut Teungku Sapuan. Ha, jadi meunyoe bak lôn meunoe, Pak Pres, peukara droeneuh uroe nyoe dukung Pak Bus dah. Jadi di kamoe nyoe berarti ureuëng 02 tetap mempertahankan 02. Walaupun di kamoe meujieb ie masen dudoe untuk kamoe jieb ie dabu nyan, ilikot tapiké, ka nyang meunan. Tapi nyang kamoe harapkan Pak Pres, ya kan, adak jeuet bék saléng meuhujat. Nyan ban. Tanyoe sama-sama bansa teuh, cuma beda pilihan saja. Oh, peukara droeneuh jak bak 01, kamoe 02, nyan hak kamoe. Nyan meunan, hak kamoe. Jadi, nyan pilihan até. Meuseu neuneuk peugah droe, meuseu neuneuk jok péng meusaboh miliar, ka top 01. Kadang kamoe memang ka pilihan 02 walaupun 1000 rupiah. Peukara keupeurcayaan hana keupeurcayaan bagi rakyat Aceh ataupun meuseu jih nyang ka teubahas ataupun kiban, kamoe nyang membutuhkan uroe nyoe bukti. Jadi nyang yapa-yapa igoe uroe nyoe 18 thon, 18 thon. Jadi tabilah peuluweueng sigoe. Sigoe treuk, barô jeuet tahujat. Nyan meunan. Tapi nyoe jadi lôn rasa meunan, Pak Pres. Bang Sapuan, bak kujaweueb ilôn jih, idroe ku han kupatéh, meunyoe saboh M ibi péng lé 02, lé 01 hana top 01. Han kupatéh. Han kutop, Bang Kemal. Han top. Meunoe kupeugah han kutop, Bang Kemal, kah? Nyoe kon tapeugah nyoe jih, Bang Akmal, nyoe kon jih kon adu argumen ataupun kiban, nyoe. 6 buleuen iteumé duek, Pak Bus, ha? 9 boh iteumé peugöt izin. Ci neupiké keudroe na. Oke. Lôn jaweueb saboh mantong kah? Saboh mantong lôn jaweueb. Lôn berarti nyoe kon lôn bela, memang meunoe ka neupakat jih. Saat geuduek Gubernur Doktor Zaini Mualem Wakil, Ferry Langsa, keubeurangkatan keudeh hana lé, pakon hana lé peuteung. Wali kota Langsa watée nyan toke su mah. Nyan ilôn nyan lam sayang. Tetapi kali nyoe bila Mualem teupiléh bék sampai treuk gadoh meunan nyang laén jadi beugeupeutreun. Nyan contoh lam kana. Meunan lagée lôn jaweueb. Ka jeuet cit uroe nyoe. Ka nyoe. Nyan ban meuseu hana tapiléh Mualem, hana tapiléh Ong Bus. Soe tapiléh? Cit nyang na leuboi 01, 02. Jadi kamoe brat até keu 02. Nyan meunan. Ilôn tetap hana piléh. Ilôn piléh droe ku. Bagi droeneuh ka oke nyan, Bang Akmal, karena droeneuh hana di nanggroe. Kamoe na di nanggroe, kamoe kon harôh seumiké kiban cara keu depan jih. Nyan ban. Cuman dukungan dari droeneuh nyan ban. Adak jeuet ka meunan. Ai sama-sama bangsa teuh. Nyan ban, nyang bék gara-gara jabatan, gara-gara pangkat, tajak meulhö inoe bak TikTok nyoe sabe-sabe tiep-tiep malam, tiep-tiep uroe, nyan ban. Oke, Sapuan. Oke, beleh, beleh, beu Pak Pres, beleh, beu Pak Pres. Nyan ban. Adak jeuet Pak Pres, ya kan? Bék lé saling-saling tameuhujat. Oh, droeneuh berarti neupeutheun 02, neuba ju, oh, neupeutheun 01, neuba ju 01, i kamoe meupeutheun 02. Ubé mampu i kamoe. Lagée nyan, gai, Pak Pres. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mandum. Salam. Saleuem Adun Akmal, terima kasih. Saleuem Adun Syeki, mandum-mandum. Adun Safwan, masalah pemilihan pilkada nyan adalah relatif. Nyan kan ajang kompetisi. Namun di saat ajang kompetisi adalah saling meupeudeuh prestasi, bukan wan prestasi. Nah, hana salah jika na ureuëng berarti jih di saat berarti jih hana geupiléh 02. Akibat peue? Mungkin kadang na wan prestasi. Terus kenapa ureuëng geupiléh berarti 01? 01 gohlom geukalon wan prestasi. Jadi beda pilihan hal yang biasa, namun di saat uroe nyoe berarti jih peureulée taneuk buktikan kepada publik yang bahwa kemampuan prestasi itu apa yang ditunjukkan kepada publik. Bék tapeugah taék u langét jih, taék rot pucuk trieng atawa meunan-meunan lah bahasa yang peureulée taneuk peugah. Namun uroe nyoe nyang tapeureulée perbaikan Aceh. Peue komitmen berarti jih di saat sesudah terpilih? Karena kebiasaan jih pileg ataupun pilkada, sigohlom pemenangan, sigohlom menang, peureulée keu tim sukses, peureulée keu simpatisan rakyat. Sesudah menang, ka peureulée keu tim ahli, hana lé peureulée keu tim sukses. Namun uroe nyoe peue nyang ka dilakukan berarti jih, setiap pilkada selalu terjebak dalam situasi yang memang saboh macam. Maka uroe nyoe takalon toh nyang hana wan prestasi. Jadi bék saling emosi, saling jih, yang jelas berarti jih masyarakat itu piléh keudroe. Arti jih, nyoe adalah kompetisi. Kompetisi adalah saling meupeudeuh prestasi, bukan wan prestasi. Maka dari inoe keuh, peureulée kandidat untuk geutampilkan prestasi apa yang sudah dilakukan yang ka menguntungkan terhadap Aceh. Nah, di saat hana menguntungkan terhadap rakyat Aceh, jadi wajar rakyat murka, wajar rakyat beungéh. Nah, sementara uroe nyoe bela tapeugah rakyat. Meuseu na diusung lé partai, salah saboh partai berarti diusung kandidat. Sementara kadang-kadang anggota partai droe hana sejahtera. Begitu juga sebalik jih. Ya, meunan. Lôn rasa lagée meunan. Jadi hana peureulée tabeurtikai meudeh-meudeh that sehingga terjadi intimidasi, ancaman dan sebagainya dan sebagainya. Nah, masing-masing kan na pilihan. Masing-masing kan jeuet keu seumiki, kan nyoe lé? Super elegan. Super elegan. Hana ancaman, inoe hana ancaman, Kir, nyan ban. Hana ancaman, nyan ban. Dan pih nyoe hana tapaksa, hana tapaksa. Hana lôn peugah ancaman inoe. Nyang lôn peugah lé lôn, untuk apa harus ada intimidasi? Memang inoe hana, untuk apa harus ada? Makna intimidasi kan tekanan. Hana peureulée na tekanan si A, si B dan sebagainya. Inoe adalah tugaih tanyoe masing-masing kandidat, masing-masing tim sukses yang tim pemenangan dari kandidat adalah menunjukkan kandidat kita punya prestasi, bukan wanprestasi. Arti jih, rakyat kan jadi seumiki. Sementara berarti jih, pemilihan, ya, yang memilih kan jadi seumiki. Di saat nyoe lé, nyoe bukon. Nyoe bukon. Di saat berarti jih uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah, meunyoe memang geutanyoe pemilih penjilat, nyoe hana meucéh gob lôn sendiri, maka akan melahirkan pemimpin yang biadab. Nah, maka taeulah pemimpin yang cerdas sehingga, taeulah pemilih yang cerdas sehingga melahirkan pemimpin yang bijaksana. Meunan. Oke. Luar biasa. Terima kasih lagée meunan. Luar biasa Panglima Muda Muzakir Manaf. Jadi nyoe lagée nyoe diskusi jih cerdas. Jadi geutanyoe tabi alasan-alasan kiban menurut geutanyoe akan terpilih salah sidroe calon. Ketika nyang tabi alasan geutanyoe kemudian dibantah lé ureuëng, bék beungéh geutanyoe. Karena kon geutanyoe nyang jeuet gubunur singoh, nyang akan jeuet gubunur ureuëng laén. Ketika ureuëng laén nyang jeuet hana lagi harapan, nyang hanco geutanyoe rakyat. Ha, ketika hana harapan awaknyan, masa gohlom terjadi hana harapan, payah taeu toh nyang na harapan. Ha, nyoe di sinoe keu peureulée tatuangkan pikiran-pikiran ketika taeu umpamanya lagée lôn eu Muzakir Manaf. Cit hana harapan jih. Nyoe payah lôn sampaikan. Semoga bansa Aceh beujiteupeue nyan hana harapan. Bék na piléh, bék na piléh nyan. Nyan menurut lôn. Jadi menurut lôn droe neupeugah, oh, na harapan. Ha, isinan keu enteuk rakyat akan menilai. Toh nyang leubeh diyakini nyang peugah na harapan. Oke, lanjut Abi Wede. Uroe nyoe, meunyoe meunurot peundapat lôn, takalon visi dan misi bandua boh kandidat nyan. Jadi, beuna keupeuntengan daripada masyarakat uroe nyoe nyang teungoh susah. Aman. Nyan beuna, visi misi nyan beuna untuk rakyat lah, bék untuk keupeuntengan keulompok, meunyoe bak lôn. Aman. Tapi meunyoe lôn secara pribadi, memang visi misi 01 lebih baik daripada visi misi 02 meunyoe bak lôn. Aman, meunyoe bak lôn, nyoe adalah prediksi lôn nyoe. Lôn nyoe pribadi lôn peugah bah, hana lé ada, hana ada. Karena lôn nyoe meunoe, sabab meunoe visi misi nyoe geutanyoe rakyat nyang jeuet meubaca harus takalon cit. Jadi, jinoe rakyat teungoh susah, teungoh péng po, jadi bék tapike keu proyek gergasi lé di Aceh meunyoe jeuet. Aman. Sabab ketika tabangun proyek-proyek nyan adalah dana-dana daripada untuk rakyat cit. Contoh, péng rakyat tacok tabangun keunan. Aman, sedangkan rakyat uroe nyoe kan teungoh susah, teungoh sempit. Aman. Hai sehingga uroe nyoe Malaya sana jai ka jak, ya, minta rezeki. Engka. Makanya hana handset lôn, maksud jih. Uroe nyoe suara keucok mit lagée dulu sikit, suara keucok mit mungkin baru sikit. Oke. Lheueh nyan saboh teuk, tanyoe beubijak cara menilai bandua boh kandidat. Kalon prestasi nyang ka u likot pih sudah takalon cit daripada pemimpin nyoe. Aman, kan? Watée ketika awai nyoe kon lôn jak meucikok rata awai. Lôn nyoe selaku bansa Aceh, nyang dalam perjuangan awai pih lôn sudah kuseumike cit. Jadi watée awai abang geutanyoe dan Mualem ngon Doktor Zaini Abdullah na pernah geumeujanji cit. Nyoe kan sudah taingat tanyoe. Dan ka lheueh pernah geuduek, walaupun abang geutanyoe kon nombor satu, tapi nyang namun dari pimpinan gubernur. Wakil dan ketua nyoe harus bekerja sama. Nyan tanyoe harus taakui. Karena na pernah geumeujanji 21 boh watée nyan. Jadi, rakyat pih kalon apakah putra nyang na teulaksana, nyang apa, nyang sempurna di Aceh. Kalian pada 2012 pih na rencana geuneuk peugöt berarti proyek, peue takheun, kapai peusiaran geuneuk ba ureueng-ureueng gasien keudéh u Arab Saudi. Nyan pih hana teulaksana deungon baik. Nyoe jinoe geubeudôh gobnyan geuneuk ék lom contoh tapeugah. Nyoe kon tafitnah. Ka geuneuk peugöt, apa takheun, Islamic Central nyang paleng rayeuk di Asia Tenggara. Nyoe kan maksud lôn nyang peugah nyoe kan ata cék langèt lah contoh jih. Han trok meunyoe bak lôn, karena biaya kos nyoe cukôp rayeuk. Ha, rayeuk that-that biaya kos nyoe. Pulom sebesar, nyan kan proyek-proyek internasional nyang geupike di abang geutanyoe. Ha, jadi rakyat seumiké keudroe lah, mana yang terbaik kan. Tapi meunyoe daripada visi misi 01, berat memihak kepada rakyat. Jadi geupeugöt nanggroe lé beugöt nyang ka teungoh hancô lagèe nyoe. Luar biasa. Jadi, ka na raseuki enteuk, baru geupike keu proyek. Meunan meunyoe bak lôn bacut. Oh, ma berdua, ilôn teugogah pikiran. Terima kasih Teungku Abi Widi nyang ka mantap. Terima kasih, terima kasih, Peutuah Abi Widi. Salut lôn. Jadi, luar biasa. Sependapat. Jadi bak lôn, uroe nyoe pemimpin yang mampu menyelamatkan manusia. Kenapa? Karena ureueng Aceh ramé nyang carông. Bekas alumni universiti, bekas alumni dayah-dayah, isi utak full ureueng Aceh. Hana ureueng Aceh nyang bangai, meunurot lôn. Tapi watak uroe nyoe hana lé terbentuk akibat daripada peue? Akibat daripada krisis kepercayaan. Selalu pemimpin ditampilkan adalah kebodohan dan pembodohan secara massal. Jadi uroe nyoe, Aceh peureulèe perubahan secara total. Pertama, Aceh peureulèe nyang bahwa jaminan hukum dan kepastian hukum, apakah itu di bidang pendidikan, ekonomi, dan sebagainya. Siapakah yang layak dan mampu yang mengetahui antara inflasi dan defisit? Bukan hanya sebatas omong doang. Jadi uroe nyoe beuna kalkulasi beugeuteupeue, bèk geujebak sabe masyarakat. Ditnoe ka, meunyoe tapeugah berarti nyoe hana berbicara antara panglima ngon nyoe ngon jih. Nyoe pemimpin, karena di Aceh krisis pemimpin, bukan krisis panglima. Nyang peureulèe taneuk peugah, krisis pemimpin di Aceh. Kekosongan pemimpin, taakui han taakui, nyoe kekosongan. Lôn siapa pun yang mampu meminit dan memimpin Aceh ke arah yang lebih gèt, kenapa tidak? Meubarangkasoe jeuet, tapi paham betul tentang kemauan ureueng Aceh. Uroe nyoe bèk keuheundak droe teuh, bèk óh lheueh tapeuék ureueng nyan berarti limong sagai geumato. Han geuma. Karena pakon nyang peureulèe taneuk peugah. Uroe nyoe, nyoe saran. Saran lôn, andai kata meuseue tapeugah. Bèk lé janji deka, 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 hai tapike nyan sakét igoe teuh. Ka. Uroe nyoe nyang peureulèe taneuk peugah, bila memang singoh Mualem terpilih, nyang harus geuseumike lé geulegalkan KPA secara hukum. Yang pertama. Yang kedua, serahkan BRA kepada GAM murni. GAM khusus. Khusus awak GAM, hana jumpo-jumpo, hana situnyok-tunyok. Nah, sehingga terukur dan teratur cara pengaturan. Sehingga juga otsus bisa dipertahankan. Dan yang bisa mengelola otsus adalah sebahagian harus dikelola oleh BRA. Kenapa? Lahirnya otsus karena na prang, lahirnya BRA karena na prang. Jadi uroe calai maloi, itu saja tidak mampu dia meminit. Maka uroe nyoe yang dibutuhkan di Aceh bukan hanya panglima, tapi pemimpin. Bukan artinya tidak butuh panglima, butuh. Tanyoe hana tapeugah salah si A, salah si B. Tapi geuduek. Hana beungèh tanyoe. Meunyoe tingkat beungèh berarti jih kan ka meudeh-meudeh tapeugah haba, tapi hana, nyoe saran. Begitu juga Ombus. Apa yang bisa dibuat untuk mendongkrak, menjamin, harus peue lôn peugah bunoe, yang bahwa memberi sebuah jaminan hukum dan kepastian hukum, apakah itu bidang ekonomi, politik, budaya dan sebagainya. Karena geutanyoe Aceh uroe nyoe khusus jih ka keunong peunyakét Ipolisosbudhankam. Nyoe harus tapahami betul. Maka uroe nyoe kekosongan pemimpin, bukan kekosongan gubernur. Apalagi geutanyoe beulapeh-lapeh, PJ, PJ terus dipimpin, PJ, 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 PJ. Nyang definitif uroe nyoe peureulée nyang meutanggong jaweueb. Itulah arti kekosongan pemimpin. Meunyoe tapeugah peureulée keu gubernur, setiap 5 tahun sekali selalu ada gubernur. Tapi pemimpin bukan hanya manusia yang membutuhkan pemimpin di Aceh. Lat batat kayèe batèe mandum peureulée pemimpin, maka harus na saboh jaminan hukum dan kepastian hukum nyang akurat. Oleh nyang geutanyoe sabe-sabe terjebak. Selalu dites pemimpin sesudah diatur oleh gob. Mau tidak mau harus tapiléh nyan. Sementara berarti nyang pilihan rakyat, oleh dipiléh lé awaknyan baru dipiléh lé rakyat. Inilah terjadi kekeliruan penyelenggara pemilu ataupun pilkada. Seharusnya dipeugét fit and proper test sebelum, bukan sesudah ditetapkan. Lôn rasa demikian. Terima kasih, adoe dulu. Nyan hanya sebagai saran. Oke, luar biasa. Luar biasa Teungku Muzakir Daud. Nyoe lôn jok ilée sigoe sapo ilée, sigoe sapo ilée, keulayi. Jok sigoe sapo keulayi, nyoe Teungku Wali gohlom. Lanjut Teungku Wali. Lôn ateueh dan Syeki bah.